tuti da Mister Lova Lova, da Lova de Campagna Lupia. Xe el momento del sentimento, el momento dee confidense, el momento de risolvere i picoi problemi dea vita, ma anca quei grandi. Ne scrive Alberto da Pelestrina: "Caro Mister Lova Lova, go un problema che me cava via vita e no me fa dormire a note. E el problema xe co a me femena, che a ga sempre problemi co a baansa, no riese a farghene sensa e xe sempre a che impreca ogni volta che a prova a pesarse. Cosa go da fare? No so più che santi ciamare par risolvere sto problema. Ciao, Alberto da Pelestrina." Ciao Alberto! E ora, se a to dona ga sto problema co a beansa, l'unica solusion xe butarla fora dal balcon. Diria. E no a dona però, No a dona. E farghene una de carton, che gavemo fato anca a rima. Esato, col peso che a volea, cusì magari a matina co a se sveia e se pesa e xe anca contenta. Esatisimo. Finché no a capise che a xe finta, dopo magari pensaremo a n'altra solusion. Comunque no a dona butarla zo dal balcon, eh. Xe a beansa. A beansa, me racomando. Va ben? Ciao Alberto, da Eli e a Silvia.